Diolch yn fawr iawn am y croeso yna, a mae rai mi ddeud, o'n i yn hanner gobeithio sa'r neuad mae chydig gwacach na mai, felly da chi wedi codi ofn arno fi o'r cychwyn, mae rai mi ddeud hynny. Mae'n fraint i mi gael bod yma yn agos iawn i Sir Fôn yn cynrychioli llywodraeth leol yma ar ran Plaid Cymru, ac bellach fi sydd wedi cymryd rôl o gen Emlyn a fi sy'n arwain y cynghorwyr ar WLGA. Felly mae'n nghyfrifoldeb i wedi tyfu yn fawr iawn ers yr etholiad yna, a braf iawn ydy cael gymaint o gynghorwyr Plaid Cymru newydd yn etholiad 2022. Ac nad ydw i'n un i frolio, mae rhaid i mi frolio'n fawr iawn y tîm gafon ni Sir Fôn, y tîm fwyaf eang da ni rioed i gael o gynrychiolwyr, y tîm cryfa da ni rioed i gael, ond y tîm eiddfed nath benderfynu i parhau i gydweithio gyda cynghorwyr oedd efo'r unanian ni mwyn wneud y siŵr bod Ynys Môn byth yn llithro nôl i dyddiau tywyll fel y bu. Mae bywyd mewn cynghorydd yn un o hynny, a da chi'n neud i byd mewn gwacio bins. Dyna mae bawb yn feddwl da ni'n neud, gwacio bins. Ond dwi am rannu siwrna hogyn bach i chi rwan. Siwrna'r hogyn bach sy'n codi'n bora ac yn gwneud i ffordd am yr ysgol. Mae'n camu drwy'r drws ffrynt ac yn cerdded ar hyd y pafin. Pafin mae'r cyngor sir yn gofalu amdan. Ac adag yma'r flwyddyn, mae yna oliadau stryd dros yr hogyn bach yna, eto y cyngor sir. Mae o'n piciad i'r siop nad ydy o'n fod, ydy, ond mae'n mynd i'r siop. A mae yna arwydd yna i wneud y siŵr bod bob dim wedi'w mesur yn gywir, bod bob dim yn ddiogel criw Trading Standards y cyngor sir sy'n mynd i fewn i'r siop. A mi eithio ar y bws ysgol, eto y cyngor sir. Mi eith drwy drws yr ysgol, y cyngor sir. Mi geith ginio yna, diolch i Plaid Cymru, am ddim rwan. Mae'r hogyn bach yna'n neud yr un siwrna nôl am adra. Mae'n mynd am wers nofio, cyngor sir yn edrych ar ôl y pylla nofio. Mae'n piciad wedyn i nôl llyfr o'r llyfrgell, y cyngor sir. A mae'n galw i weld nain adra, a mae'r gofalwyr wedi bod i wneud y siŵr bod nain yn iawn ar cyngor sir. Ac yn ôl i rienio, dim ond gwagio'r bins da ni. Felly cofiwch hynny, plis, achos mae cynghorwyr ni yn gyfrifol am bob dim o ben bora bywyd yr hogyn bach na i pan eithau'r gwely. A pob un ohonoch chi sydd yn yr ystafell yma, mae gen y cyngor ddylanwad i wneud y siŵr bod eich ansawdd bywyd chi y gorau fedrith o'i fod. A dim bob tro mae hynny'n mynd yn iawn. Ac yn 2013, mi ddes i yn gynghorydd yn Sir Fôn pan oedd y penawdau ar draws y Deyrnas Unedig pan mor ddifrifol oedd hi. Dwi eisiau rhannu rhywbeth efo chi rwan, sydd ddim yn rhywbeth dwi'n ddeud, ond rhywbeth oedd ar gwefan y Llywodraeth yn 2012 oedd yn dilyn arolwg Estyn yn Ynys Môn. In its overall judgment, the inspection team found that the current performance of the local authority education services is unsatisfactory, and also found the local authority's prospect for improvements is unsatisfactory. In light of these very serious shortcomings, Estyn believed that special measures are required in relation to this authority. There can be no doubt that this is a highly damning report. Dyna oedd 2012, a dyna sy'n digwydd pan dydy cynghorwyr ddim yn wneud be ddyliau nhw'n wneud. A dwi rwan am adrodd i chi be oedd yn adroddiad 2022. The robust quality and effectiveness of the learning service leaders within the Isle of Anglesey Authority contributes very effectively towards ensuring high quality education services. They set high expectations, lead teams effectively and cooperatively well to drive strategic priorities. They have developed a team-on ethos and mindset where everyone's cooperation and contribution are valued, nurtured and used for the benefit of the island's children and young people. Dwi wedi meddwl yn ddwys iawn os oeddwn i'n wedi gynnwys y ddwy frawddeg nesaf. Achos un peth yda ni wedi gwlad y medra, ond da ni ddim yn gwlad y frolio. Ond mae hwn yn eiria sy'n mewn adroddiad gen Estyn i Ynys Môn.
The council leader is passionate about improving the quality of education and life for the island's residents and has a clear vision for doing so. She is prepared to take responsibility for difficult decisions and has a firm grasp of the council's work across services. Felly, pan mae bobl yn meddwl bod cynghorwyr ddim yn gallu gwneud gwahaniaeth a ddim yn, a pan mae chi'n codi arolwg gen bobl gwbl annibynnol yn anwleidyddol yn deutha chi bod chi ar y llwybr iawn, mae o'n dangos faint o wahaniaeth da ni'n wneud i'r genedlaeth nesaf yn Ynys Môn a bob cyngor arall. Dwi'n andros o lwcus o'r tîm yn Ynys Môn, ond dwi hefyd yn andros o lwcus o'r tîm sydd gennym ni yng Ngheredigion, yng Ngwynedd, ac hefyd yn Gaerfyrddin. Ac hefyd mae'r holl y cynghorwyr eraill, da ni mewn cyswllt efo yn Wrecsam, yn Ninbych ac yng Nghonwy, a ledled y Cymru yn gwneud gwahaniaeth yn dangos bod ni yn magu o'r gwylod i fyny. A dwi'n llwyr gredu na yn y gwylod mae adeiladu'r Cymru na da ni'n ddymuno i weld. Os da ni'n profi'n hunan ar llawr gwlad, mi gawn ni'r Gymru yna. Efallai bod angen i'r toriad wrando a gwrando ar beth sy'n digwydd mewn argyfwng, mi gafon ni roed y comisiynwyr i fewn yn Ynys Môn i ddod i sortio'r broblem allan. Yn anffodus, os o neb yn gallu mynd i fewn i Llundain i sortio'r broblem yna allan. Ond o ddifri, da ni yn chwerthin ar beth sy'n digwydd yn fanna. Mae gennym ni gywilydd, a da ni yn Ynys Môn yn dall beth yw'r cywilydd yna. Da ni wedi fyw o, da ni'n gwybod pa effaith mae hynny'n gael arnyn ni. Ond mae beth sydd wedi digwydd dros yr wythnosau, misoedd dwytha yma, wir i ni fel arweinyddion, da ni ddim yn siŵr iawn lle droi. Mae Ynys Môn wedi gwneud 29 miliwn o doriadau yn y 10 mlynedd dwytha. Da ni angen ffeindio 24 miliwn o doriadau yn y 2 flynedd nesaf. Oherwydd blerwch rhedag gwasanaethau cyhoeddus a diffyg sylweddoli gwerth pobl ni a'r gwasanaethau yna da ni'n rhoi i'n pobl ni. Dwi'n erfyn arna chi heddiw. Plis newch chi atgoffa eich aelodau i gyd o bwysigrwydd cynghora. Mae gwasanaethau cyhoeddus yn gwegian. Ac os da ni'n mynd ofalus, fydda ni ddim yn gweld y Cymru da ni'n dymuno i weld flwyddyn nesaf heb sôn am mewn 5 i 6 mlynedd. Mae'r diffyg buddsoddiad rwan yn dangos ar creithiau ar yn gwasanaethau ni. A dwi yn erfyn bod Llywodraeth leol yn cael ei adnabod fel gwasanaeth pwysig iawn i bobl Cymru. Ac ar nodyn, dwi eisiau orffan hefo chi. Plis, os nad ydych chi'n gynghorydd, ystyriwch chi fod. Mae angen trawstoriad o bobl i fod yn cynrychioli'r cymunedau yna. A plis, peidiwch a gadael neb ddeitha chi na dim ond cynghorydd sir ydych chi. Achos sawl gwaith mae bobl yn tanseilio'r pwysigrwydd o beth da ni'n neud. Mae inbox fi fatha bob inbox arall. Ellwch chi gael rhywun yn cysylltu efo chi'n mynd yn ddigartra mewn pythefnos a 2 o blant a ddim yn gwybod lle droi. Ac yn bersonol, dwi wedi bod yn fanna. Dwi'n gwybod sut mae hynny'n teimlo. Da chi'n cael rhywun yn troi ato chi, methu cael rhywun o'r ysbyty. Achos bod nhw angen nhw adra a da chi angen gofalu amdano nhw a neud nhw deimlo'n saff. Da chi'n cael rhai pobl sydd yn ddim yn gwybod lle i droi oherwydd bod eu bydd daliadau nhw ddim yn adio fyny ac mond angen cyfeiriad. Da chi'n cael rhai eraill busnesau yn dweud fydda'i'n cario ymlaen fel hyn oes na rhywbeth fi wedi wneud i'n nghefnogi fi. Ac ambell i berson yn cwyno am y bin. Ond dyna ni, fydwch chi'n plesio pob mwy na thebyg. Plis, mae bod yn gynghorydd sir yn swydd sydd yn rhoi gymaint yn ôl i chi fel unigolyn. Ac da ni'n heiddi fel cynghorwyr parch o'r fath mwyaf, achos yn fanna da ni wirioneddol yn profi be mae Plaid Cymru amdan. Tecwch, cymunedau sy'n ffyniannus, a bod ni eisiau gweld pawb yn gyrraedd i llawn potensial.
a bod pawb yn cael ei ofalu mor agos i adra a phosib. Dyna da ni'n sefyll amdan, a dyna mae Llywodraeth leol yn wneud. Ac o dan arweiniad Plaid Cymru, da ni wedi profi'n hynna'n fwy nag erioed. A cofiwch yn ystod yr argyfwng na Ceredigion oedd y cyntaf efo'r cynllun TTP o dan arweinyddiaeth Plaid Cymru. Mi aeth Gwynedd i herio'r Llywodraeth oedd yn barod i roi cefnogaeth busnes i bobl ailgartrefi, a ni yn Ynys Môn ath yn groes i'r graen a gwrthod agor ysgolion bod y Llywodraeth yn erbyn i'n wneud oherwydd gathon ni'r outbreak gyntaf yn Llangefni. Da ni'n rhoi arweiniad clir a cadarn yn cynghora Plaid Cymru, a dyna da ni eisiau gweld mewn fwy o gynghora ledled Cymru. Gai ddymuno siwrna saff i chi gyd adra, a cofiwch ar y ffordd adra na'r cyngor sy'n gyfrifol am y lonydd. Da chi'n trefeilio adrar, a mae yna tan fusoddiad mawr yn dod i hynny, ond cofiwch hefyd na'r cyngor sydd hefyd yn gyfrifol i wneud y siŵr bod chi'n saff bob dydd beth bynnag ydy'r argyfwng sydd o'ch cwmpas chi. Diolch i chi.